Nyob zoo, hnub no yog xiab ib, hnub no peb yuav mus nram tshav pob. Nrog peb mus ua si seb thooj li cas. Peb lub zos mas ntxhab ntxhab tav kev. Txoj kev peb yuav nqis pais pub nram tshav pob. Ub, nqis tsis tau li thiab rau khau luj na. Lub tshav pob nyob pub hauv tiaj hauv. Nyob zoo, koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu Ib Sim no. Ib Sim os, xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Kws. Xeem Hmoob Kws os. Yuav pais ua si qhov twg? Pais tim Hmoob zos xwb. Pais tim Hmoob zos. Hnub no yog xiab dab tsi os? Xiab ib. Ub, ua zoo nraug kawg. Es thov npe fev puas laib? Yog li cas? Tus fev yog tus no lawm. Ua tsaug. Xam phaj tus tub hluas nram no. Koj lub npe hu li cas os? Hu Lav no. Hu Lav no, xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Xyooj. Puas tau muaj hluas nkauj? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj, tsis tau muaj ces thov npe fev puas laib? Npe fev Tso Nrog Cua Tshuab Xyooj no. Nrog Cua. Tso Nrog Cua Tshuab Xyooj. Tso Nrog Cua Tshuab Xyooj na, yog tias leej twg txaus siab tus me nyuam tub no ces sau tias Tso Nrog Cua Tshuab Xyooj ces pom. Nyob zoo ob tug tub hluas. Koj lub npe hu li cas os? Hu Tub no, xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Xyooj os. Es puas tau muaj hluas nkauj os? Tsis tau. Tseem nrhiav. Yog ntawd thov npe fev puas laib? Es hais los xwb. Nraug kev deb hlub koj ib vuag. Nraug kev deb hlub koj ib vuag lawm. Yog tias leej twg txaus siab tus me nyuam tub Hmoob no ces nws tus fev hais li nws hais ntawd na. Nyob zoo, koj lub npe hu li cas? Hu Kws no. Vab Kws os. Yog ntawd xeem Hmoob Kws yom? Puas tau muaj hluas nraug? Muaj, puas tau muaj tus tseem ceeb? Tsis tau los? Yog ntawd thov npe fev puas laib os? Es npe fev sau li cas? Sau Vab Kws no. Vab tab sis tus V, tus E, tus N, Kws ces yog sau ntawv Hmoob. Es nej yuav mus ua si qhov twg? Ua si hauv zos xwb. Yog ntawd ces pais nrog koj pais puas laib? Ces pais. Ntawm no yog peb lub tshav pob. Peb lub tshav pob ntawm peb lub zos no. Lub tshav pob ces cov hluas nkauj ces tib co zoo yam poj qaib du lug, tsis muaj hluas nkauj li. Ob tug me noob neb mus dab tsi os? Saib pom pob cas neb tsis mus pov a? Pais nrog lawv ua si thiab. Nyob zoo nkauj Hmoob, koj lub npe hu li cas? Nyob zoo, kuv hu ua Hnub no. Hu Hnub no, xeem Hmoob dab tsi os? Kuv yog nkauj Hmoob xeem Vwj os. Nkauj Hmoob xeem Vwj os, puas tau muaj hluas nraug ntxim hlub ua luaj li? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj os. Yog ntawd thov npe fev puas laib? Laib mas. Es hais los soj, lub npe fev sau tias Hlub Tsis Thim no. Hlub Tsis Kwm no los? Tsis Thim. Tsis Thim. Hlub Tsis Thim Kwm los? Hlub Tsis Thim no. Hlub Tsis Thim no na. Yog tias leej twg txaus siab rau peb tus me nyuam hluas nkauj zoo hlub no nyuam qhuav hlob xwb, zoo zoo nkauj tas kev, txaus siab ces tham los rau nws thiab na. Ua tsaug.